Chiti ni phaing ko ra trogar ni adapor phai troxia por malom Manja Police Station ke parlo Dhansari constituency angkang rong klarbong Anthony rong phar arong amekar John Crohem megicho hokwai chiplang de Johan Krota sai ke doka jok hempen angtan barjuilo lapen asomar bange thomta school don et achor sima teron pita rong ke dam juya phisi Mary hingpen ke short pen hem mi chodetlo Hem me ke chote bok tera ya tum thek dun long si pamep dun ji aphan bor ilo bonta me ke chobang a hearing tangrak ajok me pamep dun un edet si a hemalong ke do asonamong anta me chopon et si hokwai chiplang detlo laso me ke cholong alang litum kachubir ti tang lakni lapen peri kinang soda documents osomara tu makita pen ke chenglok ang ton si me chopon laplo Laso mi ke chopon ahut alang litum akhi adat lak ke bak akhi adat mi chopon detlo Ili hem se tami la puson akot na polo mani nilitum ki duk det atto hem sor se tami arni wang pen rap ka chong data ba la puson tang thasi nili se tami nili cholong pini men thu jan bang tilin ba long im ini puka chu rap dun dia phani li pini pen men thu ka chu yordi pula so men thu ka chu piking dang ke dam a phisi la puson hem khotuna ke pholo nili tum thang ta hemar lolong la puson me pini ke thor la puson doing mani ave me ke ave inges takali me takali karen pen si la puson ta hai la puson karen pen nili ning ka ma tha dam teng pulate la karen jima po la si hem long kalu son hormu ke do lo osomar tum ka charli a kitab pen ke dang lo class 10 ka porhia so ta do la si la hai ka du ka ve kitab anta ang ton anta ve pin lo Laso hem mi ke cholong pen piri sangdo anta mi chopi pon laplo non ta kaching thang aperian chotlo non ke choji aphan anta sangta avilo non ke sang ji aphan anta avi kisung thek tiklo Lasi Dhansari constituency MAC Tolotama Hasnu la pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangatum Nangra Vek Thapusi Kisung ge Phove Katum pen Chuning Ripon freeze almari palong peri pendang lok la hem kiba paphanta hem kachubunaji buphanta poisa tame 2 lakh bat si kachubirti lo amala ta ve derlo tangka kereng chupon derlo la penke documents anta avi pin lo News Report Karbiang Long Live